Putus 133 masih itu 115 Putus 109 yang kedua. Yang pertama, yang kedua 17, 18, 19, 20 merah. Oke, masih di channel Media Raja Company. Kali ini gue lagi bareng sama Om Yaya. Yaya SKR nih. Om Yaya barusan bawa LB siapa tuh namanya Om? Hanoman. Hanoman ya? Hanoman tipikalnya tadi gue lihat agak unik juga Om. Dia agak nyundul-nyundul ya. Lucu ya. Lucu kayak apa Om? Kayak ini. Gak siapa? Apa siapa nih? Oke Om, tapi sebenarnya LB Hanoman itu sedikit kontroversi. Menurut saya kontroversi. Kontroversinya gini, mungkin orang sebagian nggak tahu. Gaya Hanoman seperti itu, jadi di awal irama lagunya dia speed rapat, tapi di pertengahan dia ada ngetik. Jadi ngetik itunya, kalau menurut saya pribadi, itu sebagian dari irama lagu. Menurut Om Yaya sendiri kayak apa? Kalau menurut saya pribadi, ya menurut saya pribadi ya sama gitu ya. Masuknya ke irama lagu, kecuali kalau ngetiknya dari awal, kan ini tengah-tengah. Jadi speed dulu, di tengah-tengah ada tik-tik, cuman paling 2 detik lah, 2 detik, ngetik, rapat lagi. Maksudnya irama lagu kan, kalau lihat logat-logat konser lain juga kan ada yang nggak bunyinya ya kayak Hanoman gitu standar gitu ya. Itu dari awal udah tik tapi tetap dihitung kan, apa bedanya, bener nggak? Oh betul, jadi speednya rapat ya sebenarnya. Oke, tadi juga saya lihat sebenarnya Hanoman speednya rapat, cuman gayanya aja mungkin yang kontroversi. Kadang-kadang kan waktu si kepalanya ke atas gitu juga, dia kadang-kadang rapat juga. Iya. Ya, gitu. kecuali nggak ada suara mungkin pasti diputus ya. Ya betul. Oke. Kalau nggak ada suaranya ya lip sync. Lip sync ya. Lip sync. Oke. Nah, Om Yaya, ini masalah nominal nih Om Yaya. Hanoman pernah ditawar berapa, Om? Tawar berapa? Jujur aja udah sold out, udah dikirim. 3 hari lagi dikirim. Jadi 3 hari lagi dikirim ya? Emang udah sold out. Besok. Ternyata udah laku coy. Lakunya ke siapa Om? Ada bos di apa? Agak jauh di perbatasan. Perbatasan mana nih? Ujung Berung Cibiru? Antara Timor Leste sama Indonesia. Luar biasa. Jadi Hanoman bakalan terbang nih ke sana nih. Main jauh ya deh, bener-bener main jauh. Oke. Nominalnya sendiri berapa Om? Ya lumayan lah. Lumayan berapa Om? Lumayan. Harus ngaku. Lumayan. Cukup lah ya buat nikah lagi. Ups. Belum nikah. Oh belum nikah. Buat nambah. Lo kok jadi curhat? Apa yang belakang nih, mau nikah lagi nih? Itu mau nambah katanya. Aduh. Tujuh. Udah 7. Oke Om, ada settingan khusus nggak buat LB Hanoman? Nggak ada sih. Nggak ada ya, dia alami ya, nggak pakai obat-obatan kan? Settingan juga sehat lah, settingan sehat. Settingan sehat ya. Mandi, jemur,
udah. Oke, jadi yang sebenarnya poin pentingnya LBH Noman itu ada sedikit kontroversi sebenarnya. Jadi dia sering kali diputus, padahal itu sebagian dari irama lagunya dia mungkin Om ya. Jadi emang gayanya seperti itu. Sedikit penjelasan juga dari sang pemilik, kalau LBH Noman dengan gaya seperti itu dan irama lagu seperti itu bawaan dia sedari awal. Jadi dari Balibunya memang iramanya seperti itu dan Pas Balibunya emang ngetik terus. oh, ngetik terus. Nggak ada nyepit. Ngetiknya ngetik apa nih? Skripsi atau surat keterangan tidak mampu? Ngetik apa nih? Jadi diputer. Pusing jawabnya kalau Pusingnya. Tapi nggak mungkin diputus Om. Sebenarnya irama lagunya emang seperti itu, nggak mungkin diputus. Kalau nggak ada komunikasi, nggak ada saling perhatian, nggak ada saling mengerti, pasti diputus, ya kan? ya kita kalau Jadi kunci hubungan itu emang harus saling mengerti dan komunikasi lah Om lah. Kalau nggak ada komunikasi pasti diputus. Mbak jadi bikin puisi. Kita putus. Putus? Kamu sadar gak sih? Beberapa bulan belakangan ini tuh kita kerjanya berantem terus. Ya aku pikir kan kamu lagi PMS. Kamu kali yang PMS. Aku mana bisa PMS? Ya mungkin sekian aja kita ngobrol-ngobrol. Rencana mau kemana Om abis ini Om? Event-event gede. Yang dekat paling event Raja ke Tasik. Tasik ya dan Lanut ya. Wah ngumpul nih di sana nih. LB Nero terus banyak lah di sana. LB Fighter, Eloko juga pasti merapat ke sana. Bawa Fighter atau bawa konslet Om? Fighter sama Pak. Kita cobain burung Fighter. Oh mau main Fighter nih ya. Om Yaya mau main Fighter kawan-kawan. Sukses terus buat teman-teman SKR. Pokoknya terus berkarya di dunia lovebird. Oke, makasih Om ya. Siap. Super sosial ya, dadah.